Chongmarin Shikang Kamini Lukurok no Kogrumani Baithangno Mantri Onimes Debroma Abon Bagai Mantri Onimes Debroma Nugwi Lachijak Thung Honwi Lachikor Hatini Shimi Champawar Hatiwo Thangmani Lama no Shak Baithangno Swnamkha Tokchaya ADC Village Amchaini Lukurok Kogrui Kongnarglia Mantri Onimes Debroma Mantri Ungmani Yagolo Kamini Lukurok no Baithangno Tripura Mothari Mantri Onimes Debroma Budmanani Bagai Simino Kamini Lukurok no Thogaikabo Chongmarini Sikang Kamini Lama Hamya Swnamnani Kogrumani Chongmari Paimani Yagolo Baithangno Osomai Lama Hamya Swnamjaiga Ungui Mantri Onimes Debromani Shakawo Abahai Hinanya Kokshil Samuti Shaka Asrambari Bidansabha Purbo Tokchaya Village ni Tongkosong Lukurok Aro Shatakalayo CPM Hapang Tongmani Zorani Simino Beleno Hamya Lachikor Hatini Simi Kuchakami Ungui Tokchaya te Champa or Hati Thangmani Lama Laithana ADC Songwani Shikangobo O Lama Swnamjaknai Hinai Kogrumani Mantri Onimes Debroma Abo Haikino Laithana Bidansabha Chongmani Shikangbo O Lama Hamyano Swnamjaknai Hinai Kogrumani bo Fiaba Chongmari Paimani Yagulo Kamini Lukurok ni Jungjalno Baithangno Mantri Onimes Debroma Abon Bagai Mantri Onimes Debroma Nugwi Lachijak Thung eba Hapang Lachijak Thung Honwi Lachikor Hatini Simi Champawar Hatiwo Thangmani Lamano Shak Baithangno Swnamnani Honwi Yagrulaikha Tokchaya ADC Village Amchaini Tongkosong Lukurok Mo isuk bosorombai prai CPIM ni amal ni simi tin mo lama khlanya hnoi thongmani khlaijaya epora CPIM paikha epora IPF ti phaisapa IPF ti ni jeoro bhuto busanai minister bolde IPF amal ni ta member ko Jomatia Bobo Apro Bina Malo Bo Kainan Salanka Kok Lanka Bo Klali Malangya Epore Tabuk Tripura Mothani Ne Pacha Borogo Tabus Jote Mo Lamano Kichapan Nakini Kaya Abon Bangino Sung Para Grambasi Tumbuya Konoi Sing Lai Sunan Lama Hinoi Sing Kalai Matongata Mo Lama Men Lut Hado Mo Sampa Hawal Bazar Bo in Lamatin Lina Nango Chini aro Lachikor ni gai Lachikor paina gai bo mo lama gai ekdom men haisi kalai tong gai te mo lama sara te lainan lama kiri sampai hawa thanan tu ungtu Lachikor chinaron borok paina tu robot anai tu tuma boltana tu joto ini lama tino lachui kam kalai jau Tabuk Tripura Mothari Sarkar ADC Sarkar tomani bukhaktei tai se tabuk BJP bebo tabuk alliance jut sarkar nglai tomani katha laiei IPF ti Tripura Motha tai BJP tabuk kathajak kaitham bodol tong tomani bisintei norokno kokdar langkha je tabuk minister Assam barini minister boromgana Onimes Debroma bo kokdar langkha norokno agi khaito bhut ni sikang khaito chuno to kok ruwe akon klangjak aibano bo bhut laye akon khaitino mono Lam bufuro kicapan pas balia but pai thaman ya golong je but ingya sanika to sono phai ko kaham no sai kalangkha non coming Amchaini neta hinjanai sinijak sinimungri tonai rok neta hinai chairman hinai member hinai sinimungri tonai rok borok le norokno tam kokri borok bo tei bo sing haino bisito thaime ya chungjakai khayana ati rok simino thalai pai thango jengbai nukjagai jengbai chungjaga bufuro khaijai hingai Hayana ati simino tanggo payo ati mata bro ke norok mohai sarkar non mohai party political norok naranang banang ya sam khaina ni nanggo bo hin sachung maya nangya bo hin sachung maya do je norok ni samungno sapol khlaimi ya mano mohai lama rongno bosor burum payo rajniti ni kalar payo tanggo ungtongo haibano chuno khlairia ni bangi hingan chung nangjaya nota nalatam sanamu sung takok je o lama norok tini wadi sek mo haike snam tongman bisintei au ang pulano kokti bino hamai maru te Chini kami sigla rokno dala hamai maru tan ba jeng oro tu thantaga tini nani lama no government khlairi me yakono jeng hintok drop khono phanya hne jeng thelega ono ambo me ba no te yang dalai srango tongkobo haipono konya kobongna mu jungo Chini represent government no tabuk tongai Chini Assam bari habis
ST constituency ni Khorang nang on minister present situation of minister forest minister ang kono request hanyam tungo bo bhai kisa chini bage chini je kudo sanan naifnen bujago bo tino sigang election sigang ko langma tong tabangwa omo hai khanai jeng palu ron buku knau na jeng ko political ingas ke be jeng afro ko kri be jeng kup naya na palu ron buku knau ta ko ro ngai mutung jeng bono bin mo khno chini area wo nugna mutung ta tai bin samung jeng mana mutung ta bin help mana mutung nene sini mungka ani mung rados deporma parang ke Tokchaya no na bo bidese ngo bo village khobjak Tokchaya ADC village Tokchaya ADC village busuk nong wat dong na bo yang ang ke ek nong ward ni yang gai tong 2 nong ward ni acha ta hamba abo shimia laitane loksuba chongbar ni jarawo kamini lukurok no kogrumani korni lama hamiano snamjak nai hinei phiaba chongmari paimani yagulo bini makhang se Nugwi hinei kha khamjak mani kok shaka amsam lukurok khwaini simi biplobni kok Thung Chini Khorang